Assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuh. Badaay barrine katatta haytinelle hintinelle Cafar ummatey nagasseeni Jibuuti badata bullike taysabbiki Cafar affee darsini darsnan amma balca gabbaacoya. Daagi waraaqi daagi xosini kinna saako tugaxa inteki caalan daagi waraaqi tikfo xosini nabrenanimi taway Amerika abba Donald Trump ke daga cadih koore habba fanati akko wahani wagri walalih malaaki makko bixa waqtahan daagu ookinni wokkalasi nabrenanin kaadu Oroba hinkittinoku Ingiliiz tawcuhu yakke hiniyan maxalke walal waqtahan daagu wokkalaha kaadu darafiki Somalia ke iman waqtahan daagu kelino kutay macanna. Yeeya naharaka nagasi Caleyo bara. Nagasi Cabdulqaadir. Asa ka hinnenaha caalan daagi waraaqi tikfo xatlinohnanimi daga cadih koore ke Amerika waqtahaniyan daagu ito kato wayi. Amerika abba Donald Trump ke daga cadih koore habba Kim Jong Un waqtisaka Korea International maxabahte. Yeeya Cabdulqaadirow, daga koore ke baaki tingili Amerika habba taway kaduna cusub uku angaraw kinni Kim fanatakku waytamayo. Tokkil tasa kuh tugaxattiki daga koore abba Kim Jong Un namma haytuh addaha Donald Trump tiyanguluhu asa Kim maxsinta usuku Vietnam affankinni haystemi tokkili Vietnam tugaxattik tasa kukinnuku tarankinni usuk edde yemetemi. Toh kaduna Shina tagi tafadaka Shina yigzicihi, Shina yigzicig gamdalkinni usuku Vietnam affan haystemi. Vietnam ke daga koore tugaxattiki fanata 4000 kilometre kinnitu namma baacu fanattanimi kinni hamma Donald, Kim Jong Un tugaxattiki usuku toh inki kaduna tarankinni edde yemetemi. Tokkili tawi tugaxattiki Vietnam yemetig gamdal usuku Vietnam inay tam mandar ractahtani Hanoi o mandar affankinni haystemi tokkil kaduna Hanoi lu firiki usuku daga koore awlinih madabba akkinni gufne eddebemi tokkil tawi tugaxattiki cusubuku to mandarkinni Donald Trump ke Kim Jong Un fanat angaraw ille akkilemi. Akkittoku Donald Trump tugaxattiki usuk kadu tabarkinnuku Air Force One akkinni Vietnam edde yemetemi to weyi tawi tugaxattiki namma haytuh addaha kadda angaraw kinnitu namma baacu habba fanat akkilemi tokkil tawi tugaxattik cusubu kaduna adxeh usunu naharak firiki juin alsaha Singapore o kinni Kim fanat angaraw ille yekke hinimi tokkil kaduna maggo o dimmo mayi usun sitta ille geyyi hiniki hebilto dimmo arax madaginnay toh kah kinnimi daga koore tugaxattiki firik isi kokkubis sawaarikhihi warsuusi yafdigenim kinni ketil esreni hinenimi to himti fdigeg gamadal kaduna katla dibiriyi calam ketilleh ya kaduna keti kalun wana hinnah kinni hini hinenimi. Kinni himmayi ellaxboh tugaxattiki tingili Amerika ka wisa kudir kaduna adxihi tutaadago tekkeki hinnamay kaduna nuclear waadulu kusa cabtahtan edda daga koore ucurata tabanki namma madaba adxihi kokkubis sawaarikhihi madabitteki lem kinni keti keggeni hinenimi tokkil tawi tugaxattiki tama namma baacu habba inkih tasa kukinnuk tabarkinnuku usunu Vietnam ka inay tam mandarkinni ille geytimanamay tokkil tabarah tugaxattik kaduna afdago kinni sittan fanal kaduna usun alelo numuy tohu kellaxbolu angarawa bera kinni Kim fanat akkilemi tokkil taway yakwahyan angarawala daga koore tugaxattiki taway isi cusba macatta haytam kinni calam ketik yasaderenimi toh kah kinnimi inkih wisa kudiri calama bohit xulusahtanimi kokkubis sawaarikhih waadulu abtahtan aydurrike hinnamay kaduna warsuusi tokkil isleh yenki kabuku yalfenim kinni ket edde cambalanamay Donald Trump tugaxattiki usuk kaduna tawayi ta Vietnam affan haystak naharat kaduna usuk edde abeh yamadxul adxihi daga koore tugaxattik ista kokkubis sawaarikhihi sanacattak sultetettekiki maddur waadulu kadda dadal abiley bisoh madxoh wisa kudirinkihi foxahtetik gaxakka gaxelem kinni Donald Trump edde yabemi. Kinni himmayi tawi tugaxattik amu gadaka Vietnam ka Hanoi o mandarkinnitu namma baacu habba fanata namma haytuh angarawa ille akkilem. Tohu daga cadih koore habba Kim Jong Un ke Donald Trump angaraw waqtahan daagu sugte lakatten tonnah kadu Oropa hinkittino ke Ingiliiz waqtahan daagu Oropa mahkanay Financial Times bahte kalah kadu Ingiliiz dammango daagi waraaq bahniyan daagu kinni tawayi Ingiliiz dowlat Oropa hinkittinok tawcuhu degeni hinin waqti taway dayowehi Mars alsay taway bil wahni yaka 29 kinni kenik illaxboh iddimah waqti ken hiregeni sugeni toh namma sanatik gidi walalat sugeni gamadala. Tawcehtan Oropa hinkittinok tawcehtan Ingiliiz dowlat le tawcenna ke kalah kadu ractahtan dowlat ahin gurra wagga haytamala. Mangu dimmo mala, dimmo maya walal ke aysoro ruxiya ittalli hella bana sugte namma sanatik gidi toh namma sanatik iddimah bakal tegga madala. Ingiliiz doolatak kaanah simana katan Theresa May kinnuku mango adafteet boodehtoh kaadu gadkala teet tikketenib kaadu gersi sadi partiki doqoodina parti kinni Hizb al-Cummaal keenih parti kinni tokkel tama parti waadulu teet gaarsinihinin gadkali ila barlamaan agat migsi fanaha gadkala teet tikkehto wayi laxbuh Oroppa hin kittiinoto wayi Ingiliiz doolat Oroppa hin kittiino tawcoh keenih yergenihinin isi tallegenihinin waqti dayuweh udih kaadu Ingiliiz daalo isinni isi tallegenihinin dimmooma alle waana udih isi tagewenimih taagah kaadu ken mana isissika wossa kaadu oysororoh hini fanah gaxsanihinin dimmooma kenik xinnehneneh tawaytoh kinnimih waqti udih keenih naxeh 29 Mars alsaka derreh ken hayyahneh kaadu timiddige iddemahinneya in kinnah kaawle waqti ken xuyyahneh osonit tageyanah gide Ingiliiz ke Oroppa hin kittiinoh wagri walala tawcehtani Ingiliiz ke Oroppa doola kactahtan dawaalih waadulu ittallih luksugnehinihan walala udih gadak raaceleh, laakini Oroppa hin kittiinok Ingiliiz ila tawcehtan dimmoomaya barlamaan doolat waadul dayossenih sugenihin dimmoomaya barlamaanal dayosseni kenik xinninte gamdala wadir woo dimmooma Ingiliiz doolat kaanah sima katan Theresa May woo dimmooma Oroppa hin kittiino fanah gaxissamih teetik xinneh adxok kinni Oroppa fakke abehim mas'uulis digehinalay tokkel kaadu Jean-Claude Juncker kinniku lis digehinala ambaxa Masr tekke susetan maagoon hadallen goorwentet ke kaake Theresa May kalah ka Theresa May Jarman sacaalatton goorweh, Jarman doolti habbatton goorweh ka Angela Merkelton goorweh tokkel amma godhaaka keenih heenihini waqti baka daymih taagaha udih waqti keenih yaxeenimih caagit yelusto Ingiliiz dooltay taway Oroppa doolata dowala tu waqti keenih yaxeenimih kinni kaadu isi digenem. Lakattanin tonnah kaadu Pakistaan ke Hindiya waqtah handaagoy taway Pakistaan ke Hindiya fanala Kashmir fexed masitti waya cagteh yanaka 20 minit midda gorot maxbate. Hayyey Cabdulqaadir, wuu ka hadxok suggu haytennaha, Pakistaan ke Hindiya fanat yanihan sitti way taway laffiimak kinni laffiimamay tohkah kinnimi tasaakoh tugaxatteki Hindiya cande kaddamaysattaka kinni abenimitoh adxih Pakistaan xudululu adxih Jais al-Muhammad dhecsittahtan gaadile elle geytintahtan madabitte kinni usunu maysattaka edde abenimi tokkeli adxih kaaduna usunu gedsenihinin maysattakata sidi xabolta yakkeh yammara kinni edde rabtemi ta hinkih wossa kodiri ta balaka kuguttemi to gaadiley wossa kodiri Jais al-Muhammad dhecsittahtan gaadiley baritto elle abanahinin madabitte kinni usun maysattaka edde abenimi to maysattaka edde abenihinin makaftah tugaxatteki toh kaaduna Pakistaan xuduud ractahtan makafta kinnihi mayi tokkeli tamawi tugaxatteki Hindiya ke Pakistaan fanata warreh yankamis kinni tama bala kak uguttehtenimitoh adxih Hindiyal tekkehtan ganu kinnihi Hindiya ka Kashmir dhecsittahtan makaftala adxih tama gaadiley xidmay sittelle waanah ya kinnihi tokkel kaaduna diflih taciishemi muslimin diinileh yammara kinnihi to marah tugaxatteki usun kaaduna tawayi Hindiyak barsa kinni gurrusanamay tokkeli adxih tawayi tugaxatteki Pakistaan Hindiyah doolat elle tasexsehtaninala tama gaadiley wossa kodir kaaduna Hindiyal ganu gedesiyah tugaxatteki maggom usunu cukul kaggeyanah xatto kenih takkemi Pakistaan kinnimi ke edde yaabanamay Pakistaanah tugaxatteki to tenkih kaaduna usunu dirabbosanahay ta gaadile wossa kodir kaaduna usun cukul kenit maabaanay hinnamay kaadu ganoyu Hindiyal tekkeh tugaxatteki Pakistaan doolat kak taadhege mali yaanam kinni Pakistaan ittamay tawih tugaxatteki Hindiya candeh tugaxatteki kaadu tawayi Pakistaan ke Hindiya fanal kaaduna usunu maggo gudhohtan cande kinni nookisenimi sittata adxih tawayi alfi takkehtan caskar kinni usunu to xidmayi adxih Pakistaan ke Hindiya fanala nookisenimi to hokkal kaadu tawayi ta maysattaka abaanak afat kaaduna sittat sihaadaka bool ke laxtannum yibbidenim kinni warsanamay to hinkih kaaduna Hindiyak barsa gurrusahtan eddayi tokkeli Kashmir magaalaltan gexillehiya kinni kak yibbidenimi tawih tugaxatteki Pakistaan doolata is iseleka bok tawayi Hindiyah candi abtehtan maysattaka kaddam kinni yessexekkenimi tokkel tawih tugaxatteki Hindiyah doolata Pakistaan doolatat abtahtan guranto kinnimit yaabenihi Pakistaanak naharsimalak tawih tugaxatteki kaaduna usuku edde yaabeh yammadxolu tatiya maraabitnay tohol kaaduna koositonno yaanam kinni iyyemi cagitak kaaduna usuku Pakistaan candeh amri kinni yexemi tokkel kenih yexeyan amreli ittikiyya yaanam kinni kenik iyyemi tawih tugaxatteki tokkeli toh gedaka Pakistaan ke Hindi yab fanat kadda sitti way kinnitanimi caalama kaadu inama gubba dooda totiya yesseq keenih Erobbah inkittinoh tugu cattek usun taway namma baadoh fanata tu dabboqosanah usa ku diri sissikaanek soolanam kinni keenil esserenimi akittuku Shiinah tugu cattek aduna Shiina is iselek bok taway Hindiya adceeh usun Pakistanal abenihnin maysattaka kaddam kinni yesseq keenimi akittuk aduna cagitaka galli moroh tugu cattek fiirek taway Hindiyak Pakistan fanata tekkehtan umaanek Pakistan qukumat kaaduna isi naharakkakka galli moroh kinnituhku elelittehtanimi kadda kukta kinni usunu galli moroh eenihninimi tokkel iyyenimih taway Hindiyah dowlata Pakistanat abtahtan gurantuku tokkel galli moroh tu ittam kinni keenil esserenihninimi tawih tugu cattek Hindiyah dowlattuhut aysede wayteh tasaku kinnuk abtehtan maysattaka kaaduna galli moroh totiya mafadinnay taway is kaaduna sissikuku tokkeli Hindiyak Pakistan fanata sulci abak kinni usun geytimanamay. Amu gidaka tawih tugu cattek to maysattakay tasaku tekkeh yat sittata sidica bul yakkeh yammara kinni rabtemi Pakistan Muhammad candek. Jesh Muhammad candeki, Pakistan dowlatah tugu cattek taway kaaduna usun iyyanama sinni baadoh usa ku diri sinni cedmah dacayreh dudduhanam abelonuy wayyelisay usa ku diri kaaduna usunu ganuna gedsah yan wayyelisat kaaduna cukuluh abanam malonum oo kinni idde yabenimi Hindiyak Pakistanah tugu cattek amu gidak usunu Asiyaka inkih usa ku diri quwwat lehtan namma baadoh kinneh keen fanat maggu gidoh yan carbi kinni tekkehtanimi sittata Kashmir cedma gidaka yey sidi cadda kinni tamma namma baadoh fanat ceebi yekkehnimi tokkel kaaduna keen fanat yekkeh yan ceebiti adceeh Hindiya kaddam kinni is Pakistan biyaktehtanimi tawih tugu cattek amu gidaka farihaytoh ceebi Hindiyak Pakistan fanata yakkemih bohoy kinni tanimme. Toh Asiyaka Hindiyak Pakistan wakta candagu ok sugte lakattanim tonnah kaadu Iran wakta candagu sugnih nabbitoh kaadu Iranak faca giddah malak sugeh Muhammad Jawad Zarif kinomah kaanay إيران استقالة مفاجئة لظريف yani cinwaanawah kalah kaadu الأسد في طهران ويلتقي خامنئي وروحاني وسليماني yani cinwaanay tumakkel kaadu tamaha makkel fantimah heddaage warqatak sugnih candagu kinnih. Iranaka faca giddah malakaha enewiyah Muhammad Jawad enih nuzunah kak kinnim kaadu kak cenenimih tagahay. Iranaka faca giddah malakaha Muhammad Jawad Zarif isi labbatak isi faydek dowlatak faca giddah taamaya abak sugeh enih yaka Obama tiyemete tokkel kaadu toh lisdeem kaadu Instagram kak yanah enen social media adceeh ayyunti fantaadowih fantenanih madab kinni toh ana Instagram kak yanah kinni Twitter, Instagram, YouTube kak yanah, Facebook kak yanah, Instagram kak yanah enen fantenal isiddigeh. Tu hununuh maca waagise yanantani tokkel kaadu ma badda cama hanna wokkel naharaka abeh enih yani abala abeh anah taama akkit yoktadeh cakku tallu kurs tallu abeh enih animiki cakku elle cakku sa enih animtaniki cafus nisra adcuku isi cicbi fanaha farmo oo fatruseh taway takkeli kaadu kaali isi lisoleh enih marah kaadu kurs gaddekin kagacseh enimi taway usuk takkel macakat bodde adcuku daagu cawakke fokkacu gedsah enih marah ligabbaceh eninala amba kimala Iran dowlati habbake kalah kaadu isla Iranak diini edda habba Ruuxaanike Cali Khamani'i ittalih gaca enih Suriya gedenih yeneni tokkeli to gufneti ka massagallonu ka bennonu woysa anu wokkit maana mafaddima yanamitiya maca yo cabeni bohoy kaadu lemitiya ban fokkacu labanah eninalay. Laakin wohdu wok hinnay kaadu takkey Amerika ba Donald Trump Iranke Amerika fanala nuclear adceeh kokkobi silaaci sitten gey sugeh badcisek, nammal fiketan kono yekken sitten gey badcisek gamadala Donald Trump kinnuku toh gidaka Iran dowlati haddala away faca giddah malaka amala wo ike Amerikake Iran fanat sugeh enih yan nuclear war wala fuca sugeh enih. Fuca sugeh enih taway to oo cagidi gidaka Amerika cagid ka badcisemi kubola adcuku atodda cabtik adcuku kaanaha addala dintoh addala mutashaddidiin yanahay dukko kaal luk sugenimi kaal sugtemih etiya yaabanahay. Amu gidak tonnah kaadu addal usuk hununuhu akkaloy lakkawaytik waagisemi yisiddigeh iyay gabbacana matanamma hadumaha. Laakini Obama tinkinimite sugemi taway tokkeli Iran dowlati habba Xasan Ruuxaani kinnu tonnah kaadu sakahro kinnuku to istiqaala adceeh kaadu obiya kaak cinah Qinneh. Usuk maggu godohtan taama abbak. Yee, kaddi kaddi tu nuclear haagidili. Oroppa hin kittiinoh duwalaluk naga yanfan tadawluk tu daga nakah woysa qudir foyyaase kalinnani hinnah abak suge usuk. Kinnin kakasnahay. Tonnah kaadu kassiisak usuk ligidanam mal fiikke taban kee siduxuku baxar hayto hasatten kah ikke henem afax haagidah malakay. Wohok duma tonnah kaadu ligidanam mal fiikke nammayay ilaa ligidanam mal fiikke marxin fanaha Amerika caalamak gallimero haddala Iran awlisak sugehi, tonnah kaadu woy suk digetim karmak 59 mayi, towayi dowlat abbaake agat misaadut kinnuku, to usuk dayuse henihan istiqaalat xika taamak obiya, kaak xinenim kinni kaaduna edde yaabana. Yee hawwenu akka tok to dago dakab hanuk kaadu Amerika ak afax haagidah malak Mike Pompeo kaadu to Twitter il yaabehi kay istiqaalat xi obiya, kaddam ruffu kah tamat yaabe. Wohok kalah kaadu Israel hasi malakay Netanyahu kaadu usuk abe henihan obiyi kaadu ruffu neha adxokkin tok. To macnah ken addal, fuxatanim. Ken addal, Iran addala, sugi sitti wayenim tasxasite yaani, yaani meha kaadu usuk sinni kabuk mangutum mulkah lonum mugdaka, obe mece yaani mihti yakkin tokkel kaaduna iyyana. Lakattanin tonnah kaadu fantima xaka Suriya wakta handagu kinni, Suriya wakta handagu maxante La Presse ke harkinnuk. Yey, Abdulqadir, Suriya tuga xatteki Suriya tasaku Idlib magaalala Suriya andeki waylisaytu dira filigiti tafanat kaddabot kinni tekkemi. To bodu tuga xatteki tasaku kinnuku Suriya ande maysataka kinni Idlib il abtemi to maysataka tuga xattek usun kah abenimi. Axat ke kimalih 2 fanata adxihi tokkel geytin tahtan wayyalisa Suriya ande cukul tahtan gaadilih madabitteti maggu godohtan maysataka kinni usun abenimi. Sittata tohutu 20 yakkeh yammara kinni edde rabtemi tohuk amakka cuku Suriya ande to wayyalisayi to dira filigeytin mittata kadda warar kinni keni tabtemi. Sittata sagal yakkeh yammara kinni kenik cidenimi. Idlib tuga xatteki tama gaadile woysa qudiri to dira filigeytin mittah tuga xatteki to hinkehi Xayatu Taxrir dhecsitahtan gaadile kinnihi usun woysa qudir kaadu bududu Alqaacidat lehtan gaadile kinnihi Suriya ka woysa qudiri Idlib magaalah tuga xatteki usunu Xayatu Taxriri Idlibiki maggu makaftuti kinni gabat lonuh elle geytimanamay. Amugdaka tokkel tawayi Suriya ande tuga xatteki to mara to magaalak yayaconuhu kadda wararayi woysa qudiri ibak gibdihan wararar ay fukkulelunum o kinni warseni hinenimi tokkeli tohutu Suriya ke, Rusiya ke Turkiya kinni edde xultemi toh kah kinnim tawayi Idlib magaala Suriya ka ayyunti inkih elle maggohtan magaala elle kinnihtanikeli Suriya ande tokkel to marat abun wana hinin warara adxihi tohutu to ayyunti kaddam edde biyaktelem kinni edde abeni hinenimi to ayyunta gamsunuhu adxihi woysa qudiri tu mecafal abanahay Suriya ande to wararak yaysedenihi hinnamay kaaduna gaadiley tokkel geytin mitta kaaduna mecafala to baduku yawcenim kinni Turkiya ke Rusiya sitta elle geytehtanimi tokkeli adxihi woysa qudir kaaduna to firma Rusiya ke Turkiya fanat tekke wayi udif fanah tuga xatteki gaadiley woysa qudiri tokkek awcele kakiyeni sugenihiyah tuga xattek udif fan usunu to magaalo elle kinni geytimanamay. Tawih tuga xatteki Suriya ande woysa qudir kaaduna usunu ken cukul tahtan gaadilet abeni hinin warara kaddam kinni kenit yomemi toh adxihi Libnan Xizbullah tekkeki hinnamay kaaduna Iran le kabuku Suriya ande cukul tahtan gaadile kinni warar edde abenimi. Tawih tuga xatteki Suriya ande tuga xattek kaaduna usun iyyanama to gaadiley woysa qudir kaaduna tokkek udif fan awce waytehiyay tokkel geytin mitta yayaconuhu ta haggamlal kaaduna usunu to mararata kadda warara kenit abelunum kinni edde yabanama. Tohu kayyo toh inkihi caalam dagu sute walte bennamu darafe dagu. Darafe dagu sine rabnasake harukinnuku namma dagu kinni toh kaadu darafeki Somaliya ke Yaman wakta hinihan dagu kinni nahartin nabrenanimi. Yaman wakta handagu Yaman ka kimalah harukinnuk makanay الحوثي يخلف بوعده ويعطل انسحاب الحوثي. يعني cinwaanay wohok kalah kaadu الحكومة ماضية في الاتفاق بالتنسيق مع الأمم المتحدة, yani cinwaan kinni tamakkel tawayi Xuuti gaadile kimalah harukinnuk akkele kakiyeni sugenihinin. Sweden ittalagen sugenihinin dimmomak edda xabenihinin dimmomaya. Abinal Asseliyyan sugenih yaka tuh kaadu marsoosa kinnih, Xudaydan marsooke, Saliif marsooke, Ras Ciisah marsooku 1 kiilomitir darreh hiyyaanamih yak sugte, tanimi tootiyah tugax inte kaadu dowlata cande 1 kiilomitir darreh hiyyaanamal keenil hen sugenih tootiya abinal Assek dowlata cande. Xuuti gaadileh cande tootiya abinal masinnamit kin sakaru kinnu kisi digenimi mango dageh rexeneke dageh horat patehi. Nanu kak benen infanti maxe dageh horat kinni tokkil kaadu suneliyennala Xuuti elentennala jeneraal, Denmark jeneraalaya Michael Lulsgaard kinniku kaa dereminihi toh hiyya sun hiyyaanama ne yaciinik gamadala wokke dowlat cande xeggilsaanam fadhaanamih bohoy keenik shak daaw keenik geeni adxuku ebele yaciinih toh inkih kaadu gad kalah baahaanam akka waytik tanim hinna adxuk kinni kaadu xukuumatin tamay. Ammo gadaka Xuuti gaadile akkele makkalo sugenihinin candem mawcu adxihi Xudaydan marsooke kalah kaadu Saliifke Ras Ciisah marsooku mawcunum kin sakaru kin ye darrehi gaxeeni xinenim kin tokkil kaadu siddigenem. Lakattanim tonnah kaadu Soomaaliya waakta handaaguy, Soomaaliya tugax inte kaadu Ashabaab gaadileki amah kaanay مقتل 35 من الشباب في عملية صومالية أمريكية cinwaanay. هجوم مسلح بمقديشو يوقع 10 أشخاص yani cinwaan lekinni kaadu lemi. Tamakkeli Soomaaliya salaam keesay nookuhu Soomaaliya candeke Afrikan kittiino candelluku tamittahtan Amerika candeyi, Africom yaadhigeni Afrika madab lehtenitan cande carana kershini mashettakata 31-tan Islaami gacaltan gexile gaadile Ashabaabaka 31 keeniki cideenim saakaharo kinnuku Amerika dageh rexenaneke dageh waraqiti barsuluk tonnaka Soomaaliyaka dageh rexenanekini mangih baak maxsetenimi nunak benenimi Carab dageh waraqataka fanti maxe dageh waraqat kinni tokkil kaadu asaak tonnah kaadu 18 kiilomitriki caasimataka adxih Muqdishoku 18 kiilomitrik afaha tonnaha Ashabaab gaadile shicbi gabcasahenil tonnah gira fakkeni tokkeli tabanta keniyan maraka ruuxe deecim diggoyseni. Tamakkeli Amerika cande Africom yagenini cande wadulle yaninala carana gerseni mashatakale gersenin kaadu Soomaaliyaka gude traacahenih yan rakakaya iqliim Haraan decisteniyan hin rakakaya kinni kaadu yaaban. Gadge Jilani. Gaddemen Abdulqadir. Toka ya bok sugteni habla sugteni mabal cagga baaci waane kinni nikatteni min gaddegeyay adcalle waane nangor fumukuraaca. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.